Инвалидтер дробияларын чөлүгөр түйернелерге көрүлдер технический терилдер спихектере бигергетилинде. Ол курдук 2015 жылтан спихекке барытта сүрбалта технический терил ара хакиде. Сихили Катерина Мосова материалгар көрүн. Илина атаға жарықтыр анал тренажеры кеша рожынға 2 янарат түгер албыттырам. Хая көніліғаттан ол арықсыбаққа әрчиен офсайторуға биллердік түпсі бұд. Мана дағынан өсі бір самай тоғалақ тренажер 2 зыллағаты ылбыт вертикализатор әбіт. Онан білген жегер кеша қолқытық сылбжар. Өсі дистанционы неманан профессиональный лицей бітербет ансамблға жарықтанан үрдік стилемет. Бұл бейіқі, например, пандус еген бер бітір. Урут сборный пандус. Урут инніктен хоғаты бұл. Аляскаан бәң бүтін көтіқ. Көтөгөн тахаран, көтөгөн тахаран. Билин диелер дагы оснащенныйдыр. Үксет эрилтелер дагы пандухунан. Это же тоже очень здорово. Доробиланын качакта жан эттерин синдерин чөлөгөр түйөрүнеллергер технический терилдер көмөлөрө ити курдук улахан көжүстөк. Маныха бу хайскага республика бюджетинен сүрбек кемөлүн көрүлүнө. Испиекке барда сүрбе алта көрүн кирде, ити хиттен 12те характарынан инбиличеңө ананар териллер. Манна баллар компьютердер, специальный программалар компьютердер, телефоннар, сотовый телефоннар. 2011 жылдан ыла анал териле 2702 ки ылан турар. Эдиеттен былырын тыгынчы 700 имбеликке берилдибет. Холобура усалдан улугар мөлүен 100 тыгынча сумалах технический терил түңөтүлдүбет. Орду гэлбак саяпка, комуллар пандуска ороңго кирер. Этенне карагана имбеличен сотовый телефону сакастылар. Уон кеха карагана имбелиттерге бу эби кирен 100 тыгынчалах телефон, сотовый телефоннары, ноутбуктары, онна тифломагнитолалары. Онтон 500 тыгынча бытыр бияха бу основном эме барда орон, пандус, онна туохтар, ванна складнаялар. Өскөтнүк 2011 жылга туана аспиекке сеттери көрүн кирер болгана былырын 2 түгүл эбилибите. Оттон үнер сылга сүрбалта көрүн бигергетилинне. Ол егер караган имбелиттер анал программалак компьютери, магнитофонлары ылактырын сөп. Мансерге вертикализатор курдук туалак тренажер берилдер болла. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Петр Аргунов, Саха телевидениеде Усалдан.